Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ша везар лойла вайна, Шена муьтӀахь хилар лойла вайна, бусалба вежарий. Вай дӀадаханчу хьехамехь лахахь дийцира бусалба стагах кхардарра, иза бусалба динехь муха ду, Далла гергахь и муха доккха ду, эцунах лаьцна дийцира вай, вешан пайда а хила, вайга ладугӀуш дуккха нах болу дела, вай хийла вай юьртахь доцуш, вайн юкъахь доцу ма вай хьагӀ а до, хӀунда аьлча вайга ладугӀуш дуккха вежарий болу дела. ХьагӀ до вай, вайн юкъахь лелаш хила долуш цхьацца ца оьшуш хила долуш долу хӀуманаш. Вайн пайда хир бац те, вайн юкъара гӀиллакх, гӀуллакх дӀа а ца долуш, вайн юкъахь лаьттар дац те, олий, иштта хьагӀ до-кх вай иза. Цхьаболчарна цунах цатам а хуьлу, тӀаккха эшар хьагӀийча, эшарга ладугӀуш верг леввало, тӀаккха иза снимать а еш, цунах сакъоьруш верг, иза а хьуна леввало. И группаш а яьхкина, Инстаграм чохь кхечахьа, и забарш дӀа а са а кхуьйсуш, я хьо цхьамма дийца ма волавеллина хьуна, хьуна лебуьллу уьш массо а агӀор, директ, интернет, WhatsApp, массо а агӀора. Амма Къуръано, суннато бохуш хила долуш долу хӀума бен вай дуьйцур дац, иншааллахӀ, вайн ницкъ кхочу барамехь, вай кхета а кхеташ. Къуръанций, суннатций вай дина хила долуш долу къамеланна, уьш мел чӀогӀа реза ца хилчий, уьш реза хилчий, вайна уьш реза бан гӀерташ дац, вай коьрта Ӏалашо АллахӀ Дела реза варий, АллахӀ Дела реза варий, АллахӀ Дела дин ма-дарра, Къуръан, суннатехь ма-дарра дӀаалар ю коьрта Ӏалашо. Цхьаьллиг цхьаъ а реза ван яц Дала мукъалахь. Иштта коьрта Ӏалашо ю-кх вай, иншааллахӀ. Пайда оьцучо шена пайда оьцур бу. ТӀаккха пайда эца ца лаьаш, ахьа мел бакъдерг дийцча а, и тӀелоцур доцуш дакъаза бевлла нах а бу-кх вайн юкъахь, Дала нисбойла уьш а. И къамел дина, именно и къамел динчу хенахь, и бох вовшах бетташ хила болуш болу нах, гӀо, кӀиранчу вахь цара суна ца олуш, хӀума ца дити цара. Амма цара аьлла хила долуш долчу хӀуманна цхьаболу Ӏеламчу наха ма-аллара, цхьа бух боцуш, цхьа бусалба динехь мах боцуш хила долуш долу къамел цхьанхьа жайна тӀехь яздина ма ду аьлча, حبر على الورق олу-кх цара, цхьа мах боцуш хила долуш, бух боцуш хила долуш долу къамеланна, кехат тӀе яздина шекъа бен дацара иза ма олий. И тайпа цхьа мах бацара цара дуьйцуш хила долуш долчу хӀуманна. Вай ала гӀертарг хӀун ду? Тахана вай дӀабохуш, хӀара де, хӀара ма де, хӀара мегаш дац, Делан Элчано хӀара бохуш, вай дӀабохуш, хьалхабевлла лелаш хила болуш болу, и хьехам беш хила болуш болу нах цхьаболчу нахана цо дуьйцург шена Ӏотта ма-деллинехь, цуьнан мостагӀалла лацар. Амма и стаг, къаьсттина и стаг кхана долчу къематдийнахь, кхин чӀогӀа шена тӀехь хӀунда ца велира хьо? Кхин чӀогӀа ша нисван хӀунда ца гӀертира хьо бохуш, кхана долчу къематдийнахь, оцу хьехам беш хила волуш волу стагана бехк била гӀертар ву иза. ХӀунда аьлча жоьжахатин чу гӀур волу дела, Дела реза воцу оьгӀазло, Делан оьгӀазло йохьуш веана дела. Амма вайн лаам хӀун бу аьлча, розыгрыш хьахийна масийттаза, розыгрыш лелош хила болуш болу нах луьйш бу, и кхаьжнаш оьцуш хила болуш болу нах луьйш бу. Хьанал ду, шаьш реза ю долуш луш ма ду оцу кхаьжнах и ахча. Ва хьо реза хилчи, хьо реза ца хилчи, хьо реза хиларций, ца хиларций, доьгӀна ма дац цкъа ислам. Ислам шен бакъонаш охьаехкина ю. ХӀара хьарам ду, хӀара хьанал ду. ЛатогӀа ловзар, кхаьжнаш ловзабар хьарам ду. Хьанал ду аьлла цхьаъ валахь. Цундела вай хьарам дерг билгалдоккхур ду, хьанал дерг билгалдоккхур ду. Коьрта Ӏалашо хӀун ю? ИншааллахӀ, АллахӀ Дела реза вар ю. Вай дӀадаханчу хьехамехь дина хила долуш долу къамелан кхин тӀе дезаш къамел хилира вай. Иза цхьана хьехамехь ца кхиаделира вай, цунах лаьцна дуьйцур ду вай. Иза ду бусалба стагех кхардарий, и атта хетарий, и сийсаз хетарий. Иштта сакхталла ю иза. Бусалба нахе гара-м хьов, хӀокху Россехь болуш болу оьрсашна юкъахь хилла яц и тайпа осал хӀума. ХӀинцца Европехь шаьш борша муьлш борша бац, ша те бу бохуш лелаш болуш болу, шаьш божарий муьлш бу ца хууш, зударий муьлш бу ца хууш лелаш болу, цхьа боьхачу наха юкъадаьккхина, цигара догӀуш гӀазкхашна а деана иза, хӀинца догӀуш вайна чу а деана-кх иза. И хӀун ду те аьлча, иза ду-кх бусалба стагех кхардар, бусалба стаг атта хетар, бусалба стаг сийсаз хетар, бусалба стаг кхеравар, оцунна царна шен цхьа хӀума яккха а йоккхуш, нах белабар юкъадогӀуш ду иза, цунах цара цӀе тиллина пранк аьлла. Пранк ю хьуна, пранк ю хьуна бохуш, хӀинца вайнаш дӀабуьйлабелла-кх. Тебе крышка боху, цхьамма цхьаъ яьккхина. Ахьа хӀун боху, боху, хьуна тебе крышка, ву коча ван, пранк ю хьуна, пранк ю хьуна. Я кхидерг ду, кхидерг ду, цхьаъ кхера а вай, пранк ю хьуна, догахь скрытый камера ю хьуна. Мичара даьлла хӀума ду иза? Европе хьадаьлла хӀума ду-кх. Керста нахера хьадаьлла хӀума ду, уггар бакъ керста нахера хьадаьлла хӀума ду-кх. Уггар осалий, пайда боций хӀума ду-кх. Бусалба нахехь вай дайшкахь хиллий иза? Вай дайша лелийна и тайпа осалаш? Вай гӀиллакхехь догӀуш дац иза, вай Ӏадатехь догӀуш дац иза, и бусалба динехь муххале догӀуш дац иза. ХӀунда лелош ду и боху аьлча, цхьаннахьа царна хьан нахе шайга тамаш байтархьама, шаьш и цхьа осалам яьккхина, нах белийна, гӀарабовлархьама, цхьана гӀарабовлархьама лелош хӀумаш ду уьш, кхин цхьа а пайда боцуш, дуьненан маслахьатана лелаш, шайн дин доьхкина, шайн сий доьхкина, шайн цӀе йоьхкина, шайн къам доьхкина нах бу уьш. Уьш мегаш дац, вай декхар хӀун ду, и тайпа вай кхаьччи а, вайна гичи а, инкарло цунна яр. ТӀе а веана, хьо кхера а веана, я хьоьца цхьа оьзда йоцу забар а йина, прянк ю хьуна аьлча, хӀун дан деза? Ницкъ ма-ббу бага буй тоха беза-кх. Кхин цхьана а хӀуманна и хьакъ ван вац. Осалам и йолу дела. ЦӀа тоьхначул тӀаьхьа шозлагӀа йийр яц хьуна цхьа а прянк. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь муххале, мага муххале а ца динера иза, вайн Делан Элчан къамелаш охьадуьйр ду хӀинца. Вешкара хӀума а дуьйцур дац, алхьамдулиллахӀ, Делан Элчан суннат охьадиллина доллуш ду. Массо а меттигехь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а хӀуманна вайн массо а суннат дитина Делан къинхетамца. Делан Элчано и тайпа белхаш а, бусалба нах кхерабар, цунах кхардарий, шена неӀалт аьлла боху бу аьлла-кх. ولا يجوز في شرع الله تعالى هذا الفعل. И тайпа белхаш а Делан динехь мегаш бац, لا بالقول ولا بالفعل, олуш долчуьнца хуьлийла иза, лелош долуш долчу хӀуманца хуьлийла иза, бусалба нах кхардаш, и кхерош а, тӀаккха нах белош хила долуш долу хӀумаш, уьш мегаш дац хьуна, хьо хуьлийла забар еш, хьо хуьлийла забар еш, хьо хуьлийла ловзуш, хьо хуьлийла баккъала а лелаш а, и тайпа белхаш мегаш бац. ДӀадаханчу шарахь кхо юьртахь цхьа бох хиллера, и тайпа, и йогӀуш хила йолуш йолу жима йоӀ а, бӀагӀо аьлла буьйсанна дуьхьал а лилхина, шина шичо кхерийна и йоӀ, хӀетахь гал а яьлла, эццу жин даьлла а ца хаьа, цуьнан хӀун хилла а ца хаьа, ядийна лелий вай юьртарчу наха. И пайда бу-кх цунах. Маннавис боху шен Файдул Къадир олуш хила долуш долу жайни чохь: ترويع المسلم, бусалба стаг кхеравар, бусалба зуда кхераяр. Забар еш хуьлийла хьо, баккъала еш хуьлийла хьо, кхеравар бусалба стаг, зуда бен яц, حرام شديد التحريم. Хьарам ду иза, чӀогӀа хьарам ду иза, боху цо. وعده العلماء من الكبائر, бусалба стаг кхеравар, цунах забар яр Ӏеламчу наха даккхий къиношех ду боху. ХӀунда? لأن ترويع المسلم والاستهزاء به والضحك عليه ظلم. Бусалба стаг кхеравар и, цунах кхардар и, цунна тӀехь велар и, юха цуьнца йина йолуш йолу забарца, и зулам ду боху. ТӀаккха АллахӀ Дала хӀун боху? И зулам деш хуьлу-кх тӀаккха цо динарг зулам хилча. والله لا يحب الظالمين. АллахӀа шена зуламхой ца беза боху. Шена ца беза боху и зуламхой. Цундела зуламхо хила мегар дац, цуьнца декъа хила мегар дац. ХӀатта тӀе хьажадо герз забарш йо, я урс тӀе хьажадо забарш еш, я кхидерг деш. Оцунна хьакъехь Делан Элчано хӀун аьлла хьовсийша: من أشار إلى أخيه بحديدة. Муьлхха цхьа лазош хила йолуш эчиг, я урс, я тур, я автомат, я тапча бен яц. И стаг вуьйр волуш, и стаг лазош хила йолуш йолу хӀума шен вешина тӀе хьажийнарг мила валахь, فإن الملائكة تلعنه. Малайкаш неӀалт олуш ма ду цунна боху. Малайкаш неӀалт олуш ма ду цунна. И малайкаш, оцу АллахӀ Далла бӀаьргана негӀар туху замангахь а Ӏеса хилла а доцуш, оцу АллахӀ Далла сужуде даханчу хьала а догӀуш а доцуш, оцу АллахӀ Делан уггар цӀена лайш ду уьш. Оцара деш хила долуш долу доӀанна АллахӀ Дала жоп лур дац аьлла хета вайна. حتى يدعه, цо цунах тоба дина Ӏаддитталца, и дохко валлалц оцу малайкаш шен вешина тӀе герз хьажийна кхеравар бахьана долуш, неӀалт олуш ма ду цунна. Хьажийша: وإن كان أخاه لأبيه وأمه. Цуьнан ден-ненан агӀон, шина агӀонхьара, цуьнан ваша и валахь цо шен забар еш верг. ТӀаккха оцу малайкаша цо динчу хӀуманна оьгӀаздоьлхий, неӀалт олуш ду боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, хӀунда и стаг тӀе герз хьажийна, цо кхеравар бахьана долуш, я тӀе тур лаьцна, я урс лаьцна, цо и кхеравар бахьана долуш, и кхеравар ду цигахь лууш дерг. Цундела, оцу хьадисо вайн хӀун гойту? Бусалба стаг кхераво гӀертар, и кхеравар, иза малайкаш шайна неӀалт аьлла боху бу. Делан неӀалт тӀедуссур ду-кх цунна. وكانت الصحابة يسيرون مع النبي صلى الله عليه وسلم. Асхьабаш Делан Элчанца цхьанхьа боьлхуш бара. ТӀаккха шайн боьлхучу хенахь кӀадбаьлла садоӀуш бара уьш. СадоӀучу хенахь дӀатевжина, цхьаверг дӀатевжина вара, цхьаверг хабар дуьйцуш бара, шайн садоӀуш бу-кх уьш. فنام رجل منهم, царах цхьанна наб озийнера. И дӀавижинчу хенахь, فانطلق بعضهم إلى حبل معه فأخذه ففزع. ТӀаккха цхьамма, иза текхарг ю моттийтархьама, шен цхьа муш схьа а эцна, цуьнан гай тӀехула, вижина хилла волуш волу гай тӀехула, иза, и муш шершийра цо, текхарг ю моттийта. ЧӀогӀа кхеравелла, хьалаиккхира сахьаби, текхарг ю моьттича, кхеравелла, хьалаиккхина хилла волуш волу иза, Делан Элчанна и куц дайра, цара лелийна гама гиннехь, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: لا يحل لمسلم أن يروع مسلما. Бусалба стагана бусалба стаг кхеро мегаш дац шуна, хьанал дац шуна иза, хьарам ду шуна иза, аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и элира. Гой шуна, Делан Элчано бохург ду-кх вай дуьйцург, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. РабиӀан кӀант Ӏамирс дуьйцу: أن رجلا أخذ نعل رجل فغيبها وهو يمزح. И цхьа стаг хьовзош, сакъоьруш, цхьана къонахчо цуьнан цхьа мача схьа а эцна, мача лачкъийнера. Лачкъийна дӀагучура дӀаяьккхина-кх цо. فذكر ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха шен мача еана моьттуш сагатделла, дӀасахьийзаш, мичахь те шен мача бохуш, шен ваха хьийзаш хилла волуш волу иза, Делан Элчанна и хьахийча, Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لا تروعوا المسلم. Бусалба стаг кхера ма вейша. Бусалба стаге са ма гатдайтайша. فإن روعة المسلم ظلم عظيم. Баккъала бусалба стаге са гатдайтар, и кхеравар, иза доккха зулам ду шуна, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи, доккха зулам ду шуна иза. Кхечу хьадисангахь: كنا جلوسا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, шаьш Делан Элчанца хевшина Ӏаш долуш, فقام رجل فقال: نعلي. Юха оцу юккъе цхьа стаг шен хьала а гӀеттина, шен кога ма йохуш дӀаваха гӀерташ хилла волуш волу, мача са карайо-кх шена аьлла, иштта сагатделира цунна шен мача цхьамма лачкъийна моьттуш. Шуна гиний шен мача аьлча, вукхара элира: ما رأيناها, тхуна-м ца гина хьан мача аьлла. ХӀокхара дӀалачкъийна и мача. Иза а ца магийна-кх пайхамарс асхьабашна. Иза а ца магийна-кх. Пайхамарс аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: فكيف يروعون المؤمن؟ Бусалба стаг муха кхераво аша? Бусалба стаг муха кхераво аша? Бусалба стаг муха кхераво аша аьлла, кхузза аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ду-кх вай бохург. Вешкара Дала мукъалахь цхьа а хӀума ца боху вай, баха бакъо яц. Иштта вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи